Аан бастатан туран мин эһиэхэ бу проегы токкуйдаан маннык миигин Москва куоракка соһон аҕалан бу кэпсэтэн эрэгититтэн наһаа махтанабын. Бу Ньургуйаана, Лена. Холобура эһиги маны толкуйдаабатаххыт эбитэ буоллун, олох эрдэттэн эһиги курдук эбит толкуйдаан урукку бу олохтон уже туораабыт артыыстары кэпсэтиннэрбиттэрэ буолуо. Төһөлөөх элбэх үчүгэй түгэннэр остуоруйаҕа хаалыах этилэр диибин. Мин ити кэргэним Федот Федорович Потапов ыалдьа сытан Ньүрүҥгүрүттэн 60 сааһыгар кини пенсияҕа таардыбыт диэн манна министерство илиитигэр үлэҕэ кэлбитэ кэлбитэ ол гынан киниэхэ үлэ биэрбэтэхтэрэ. Ону сытан эрэн туохтуур биирдэ аҥалларбыта. Өскөтүн миигин ханнык эрэ колледжка оччолорго культура колледжа эмиэ баар этэ. Ханна эрэ бараммын эбэтэр эдэр артыыстарга дуу Саха театрын былыргытын, былыргы үлэлээн ааспыт үлэһиттэрин, артыыстарын туһунан хаатар биир чаас кэпсэтиннэрэлэрэ буоллар диэн баҕа санаатын биллэрэр этэ. Ону мин урут оччотооҕу театр салалтатыгар Этэ сылдьыбытым даҕаны хомойуох иһин оннук уох этэ. Онон дьиэтинэн Филипптэн мин эйиэхэ бу эдэр биир идэлээхтэр Ньургуйаана уонна Лена бу төрүттээбит, саҕалаабыт олох проеккыт бара турдун, бара турдун ситиһиини баҕарабын. Үтүө күн буоллун күндү көрөөччүлэрбит, театры сэҥээрээччилэр. Бүгүн биһигини кытта кэпсэтэ кэлэн олорор саха народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова. Үтүө күннэн, Зоя Петровна. Үтүө күн. Үгэс быһыытынан биһиги кэпсэтиибитин оҕо саастан аҕалыыбыт. Киһи ким буолан таххара, туох идэн талара этэргэ дылы оҕо сааһыттан саҕаланар. Инньэ гынан эн хайаан даҕаны төрүттэргэр туох эрэ дьикти идэлээх, айар тыл алыбар ылларбыт дуу, ырыа куттаах дьоннор дуу баар буолуохтаахтар. Инньэ гынан дьэ ол ким этэй? Оттон мин төрүччүбүтүн, мин төрүччүбүн, ийэм да өттүнэн, аҕам да өттүнэн Григорьев Марк Петрович бэйэтэ баҕа өттүнэн оҥорбута. Үс ту хастыбыллаах этэ. Онно көрөрбүтүнэн буоллаҕына, аҕам, аҕам өттүгэр үксүн туохтар, үөрэхтээх дьоннор. Уонна ити үнүрүүн кэпсээбитим курдук Ньурбаттан төрүттээхпит. Ону эһэм оҕонньор буоллаҕына Ньурбаҕа ити бэттэх буола Акана гин диэки олохтоох буола онтон дьиэтэ уокка быдьанан онно ол Марк Петрович этэринэн арааһа дьиэ кэргэн эмиэ быдьама быһыылаах диэн кэргэнигинэ ол иһин чороҥ соҕотох хаалан баран Үөһээ Бүлүүгэ көһөн кэлэр бэйэтэ уонна кэлэн дьиҥинэн Савидов диэн эбит уонна кэлэн баран буоллаҕына Бааҕынаан диэн хос аатынан билин аһа улахан куоластаах Бааҕынаан ытыырын иһин Бааҕынаан диэбиттэр быһыылаах, онон Бааҕынаанап диэн сурукка киирэр. Онтон дьэ Үөһээ Бүлүүгэ олорон баран, онно Потапов диэн атыыһыкка көмөлөһөн, ону бэдэрээччитинэн сылдьар. Онтон Кэнтиктэн эмиэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан Кэнтик нэһилиэгиттэн биир кинээс кэргэн ылан, дьэ өрүс нөҥүө Трудовой диэн сиргэ, Кулуһуннаах диэн сиргэ көһөллөр. Оттон кэлин бу сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ Трудовой холкуос диэн буолбута. Оттон кини буолланы Кубалаах диэн бэттээхэй, наһаа үчүгэй сиргэ. Онно кiji кубалар кэлэн түһэллэр эбит. Онно олохсуйар уонна дьэ оҕууру төрөтөр. Онтон Ол наһаа үчүгэй сир этэ олох. Мин оҕо сааһым ааспыт сирэ буоллаҕа дии. Онтон сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ ол эһэбит оҕонньор бэйэтин дьиэтин холкуоска бэлэхтээбит просто биэрэн кэбиспит. Ол, ол дьиэ билигин да турар. Быйыл сайын баран көрбүтүм, аны улахан баҕайы 12 метр усталаах, 8 метр туоралаах уонна үрдүк баҕайы. Ону киһи дьиктиргиэн иһин олох просто киил баһынан тутуллубут. Туох даҕаны бэрэбинэлэр алдьархай улахаттар, суоннар уонна билигин даҕаны холобура олох хамсаабакка турар. Үчүгэй баҕайы. Оны мин бэйэм билигин баҕаһанынаан аалынаммын онно туох оҕо лааҕыра бар үөһээ бүлүүлэр кинилэрэ уопсайынан турдубай наһаа үчүгэй дойду. Ол оҕо лааҕыра баарынан сибээстээн ити тугу ол дьиэни чөлүгэр түһэрэллэрэ буоллун арай. Оччоҕуна буолуо онно кэлин дьоннор дьукаахтаах олороллорун баран кэлин кулууп буолбута. Онон билигин холобура мин көлүөнэ ыччаттарым, миигиттэн аҕа дьоннор Онно оонньоон, көрүлээн, мэниктээн, таансылаан киинэ көрөн тахсыбыттар эбит. Онон сибилигин даҕаны ол оҕолор даҕаны билигин онно дьоннор олохсуйан эрэллэр. Олор даҕаны киинэ да көрөллөр, туохтара туһаҕа тахсыах этэ. Просто көтүрэн кэбиһээри гыналлар. Ол дьиҥинэн историческай туох буолла? Дьиэ кини сүүстэн тахса сыллаах дьиэ. Оны историческай. Дьэ инньэ гынан дьэ Баҕананаптар диэн ыаллар төрөөн үөскээн аҕам булан эһэбит түөрт оҕолонор. Үс оҕото оҕотун барытын Бүлүү куоракка үөрэттэрэр. Онтон мин аҕам буолла хаамай кыра уоллара 18 сааһыгар да ийэтин атахтаһа ыппыт. Атаах баҕайы киһи ону би үөрэттэрэ илдьибитин буоллаҕына олох ийэтин ахтан, дьонун ахтан төннөн кэлбит. Инньэ гынан үөрэммэтэҕэ гынан атын туох илиитин баттыыр уонна мэлдьи мин партия туох хомуньууспун диэн ааттыыр. Ол дьэ кини туох тыл эппэтэҕэ олох табыллыбат. Ол урут буола холкуостар наһаа элбэх мунньахтаах этилэр. Ол мунньахха дьону элбэтээри буолла биһигини барыбытын симэллэр. Дьэ, туох эмит боппуруоска булгуччу аҕам туран тыл этэр. Дьэ, оччо оҕо барыта миигин көрөр, мин буола просто куттана, кыбыстаммын олох сиргитэ бириэх курдукпун. Ахайан тугу да этээйэҕин да ким биир тугу бит этэр буолар. Куолуһут баҕайы. Уонна аҕам буоллаҕына туох кылыһахтаах, үчүгэй бокуоластаах, үҥкүү этэр, оһуохайдыыр уонна туох олоҥхолуур. Олох хайдах эрэ уонна аны кэлин буола били араадьыйаҕа ити Устин Охсооров ырыаларын, Чаарпыков ырыаларын просто биһини тыыннарбат даҕаны ону истээхтэ билтэриэккэ араадьыйаҕа. Оннук отто кыра эрдэхпинэ миигин дьэ көтөҕөн маннык ньилбэгэр олордон баран ырыа оҕону ыллыыр. Ону мин дьиҥинэн ону тэбис-тэҥ ылласпытым буолар иһин кылыһахтаах буолуом этэ буоллаҕа дии. Ин ийэм аҕабыттан 20 сыл балыс. Аҕам буол үһүс кэргэнэ, икки кэргэн өлбүт уонна онтон оҕо эбит. Ийэм буоллаҕына бастакы кэргэнэ Бүлүү Үгүлээтиттэн Сыгынньах биэссэр диэн бааһынай да нуучча да киһитэ. Ону дьэ ийэм барахсан Өрүүнэ диэн, Хосурулуу диэн Өрүүнэ диэн кини эдьиийин көрсүбүппүт, аны буолла балыыһаҕа ыытар этэ. Уу, инньэ хаһан ол Мааса, Мааса диэн ааттанар. Мааса кыыһын оҕотун көрүөм диэн анаабатаҕым. Дьэ, манна 16 дуу, 17 дуу саастааҕа ол сыгынньах биэссэр миэс мэҥэстэн тахсан барбыттара диир, үгүлээтэ тахсан иһэн буоллаҕына кэннин хайыһан көрбүтэ, оннук кэннин хайыһа-хайыһа барбыт ээ диэбитин ийэм кэлин кэпсээппэр наһаа өһүргэммитэ. Ити былыргыларга туох диэн баар эбит дии. Кэннин хайыһар буоллаҕына, ол аата инникитин быһар диэн. Оттон били кини ол аата оҕоломмотторун иҥин дьылҕатыгар буолуо буолуо да. Наһаа өһүргэммитэ. Эй, хайыспатаҕым доҕор диир. Ону биһиги Федот Федосбеги күссүү буолуоппут тахсан баран. Ол 60 сыллааҕыта хайыспытын эрэ хайыспытын хантан билэрий диэн, ол көмө кырдьаҕас киһи быһыытынан кырдьык ити тугу хайаан ол иһин өһүргэнэр буоллаҕа Син этэҥҥэ олорон, оҕолонон-урууланан. Онтон мин аҕабар тахсаммар кини 12-те оҕоломмут. Уонна аҕыһа өлбүт. Аны били икки оҕону бэйэлэрин аймахтарын Настаа диэн кыыһы уонна Өлөксөй диэн уолу ииппиттэр. Бэйэлэрин анныларынан куруттаран инньэ гынан Багынанов Алексей Петрович Багынанов Анастасия Петровна диэн сылдьаллар. Дьолу ииппиттэрэ буоллаҕына дьэ кинилэр миигин ньээҥкэ ньээҥкэлээннэр биһигини ньээҥкэлээн. Ону холобура эдьиийим миигин кини 16-лаах 17-лээх эрэ кыыс буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына өссө түөртээх-биэстээх. Ону көтөҕөн таһааран үөл хотоҥҥо ынах ыырыгар туохтуур. Миигин долборукка туруоран кэбиһэр уонна дьэ ол киһи маннык гынар, куйуурум баайа-баайа диэн ыллыы-ыллыы ол киһини наһаа үчүгэйдик үтүктэр. Дьэ мин олох кинини просто билиҥҥи санаатахха театр курдук көрөр эбиппин ээ. Онтон хаас буоллаҕына кыбыылаах окко олордон кэбиһэр уонна дьэ сибэккитэ хомуйдуур. Оттон хайыҥы сибэкки, хаппы сибэкки элбэх буолар. Хомуйан, хомуйан бараммыт киэһэ киирэбит уонна маннык ыһыынньык уотугар маннык хамсатан хаҥаран туохта кукольнай теневой театр оҥорор эбит олох оннук инньэ гынан ол эдьиийбэр наһаа махталлаахпын оннук үөрэппит эбит миигин диэн онтон ийэм буола олох хаҥата суох кыра диэбитигэр ол кубалаахха олоробут ону буола кини мэлдьи иистэнэр иистэнэр тугу эрэ гынар бэйэтин санаатыгар тугу эрэ санаан бэйэтэ бэйэтигэр күлэр оннук киһи мин буола олоробун оонньуубун Чуу чуумпу. Ону чугуун иһиккэ буолан сахсырыга кэлэн дыыгыныыр эрэйэллэр. Оннук чуумпу. Айдьаха чуумпутук оннук хайыбыт. Онто арай ийэбин кытта убайым Баһылай диэн биһигиттэн Үс-түөрт сыл аҕа уолу батыһыннаран дьэ туос хастыы барабыт. Дьэ наһаа үчүгэй туох ол баар. Уонна туохха хатыҥтан хатыҥ уутун сүүрдээр эҥин. Онно эбэ хаҥата суох. Биһи батыһа ыйдьабыт. Ону бэйэбитэ бэйэбит фантазияларын ону маны хайыр буоллахпыт дии. Ыаҕайа буолан итигээр, оттон оччолорго буол киэргэл ыаҕайа буолбатах. Ити үлэ-хамнас ыаҕайата уу баһар диэн, үүт кутар диэн. Ону мин билигин олох туохтуубун бэйэбин бэйэм кэмсинэбин. Онно олох үөрэниэм этэ буоллаҕа. Хайдаҕай тугуй диэн Айдьахха үчүгэйдээх оскуоланы барыах эбиппин, ону билигин сатаабаппын. Ону утуктуу-утуктуу сиэл тыытааччыбын, онно билигин тугу итиини да сатаан хаппаппын. Үөрэммэтэхпин, ийэм буола эмиэ үөрэтэ сатаабатах, баҕарбат этиҥ диир кини. Аҕам ити эппитин курдук оһуохайдыыр, олоҥхолуур, тэмийин көтөҕөн ылан ыллыы-ылла. Ассыабыына кэнниттэн, ээ киэһээҥҥи үлэтин кэнниттэн көмүлүөк оһоҕо иннигэр мин наһаа үчүгэйдик истэбин. Наһаа дьигинэ үтүктүөм эбитэ буолла да, ийэм аны абааһы көрөр ыллыырын. Ол иһин биирдэ эмит туохха ыһыахха дьэ кэлэн ыллаатаҕына, оһуохайдаатаҕына наһаа үөрэх, наһаа сүргэтэ көтөҕөллөр олох. Ону ол кубалаахха олордохпутуна буоллаҕына ыһыахха барар. Ийэм буола куруук сыл аайы даҕаны төрүүр буоллаҕа, ол аҕас 12 оҕо тухары. Ол иһин ыһыахха кини барбат. Дьэ аҕам сарсыардатын турар да тугу барытын оҥоро охсор олох чэ били. Уонна арай киэһэ дуу, күнү күн ортото дуу көрдөхпүтүнэ, кэрии саҕата аҕабыт тиийбит буолар наһаа үчүгэй хара суккун сонноох, бу былыргы кашине маннык ньээлбиктээх, туох шарфиктаах уонна сэлээппэлээх хара бара турар буолар ок дьэ киһибит туохха барда диэн мин саныыбын ийэм ботугу да оҥорбот көрөн эрэ кэбиһэр. Зоя Петровна, ол ити ити аата эн оҕо эрдэххиттэн бэйэҥ да билбэккинэн кукольнай театры көрө улааппыккын. Ну дьон дьону үтүктэн. Оо, дьон дьон дьону киһи дьону үтүктэрин көрө улааппыккын. Ол ийэҥ хаҥата хуох олороругар даҕаны ол хаҥата хуох мүчүк-мүчүк гынарыгар даҕаны ол хахсырҕа тыаһын истэҥҥин эн фантазияҥ үлэлии үөрэммит буоллаҕа дии. Ол аҕаҥ ырыатыгар уйдаран тэтимин тэтимигэр тэҥҥэ олоссон, үҥкүүлэһэн, ол баҕа санааҕынан ыллаһан, иһин биир эккэр иҥэр иҥэриннээҥ диэн. Аҕам оһуохай этэригэр били куру туохха оһуохай түһүлгэ тотуга киирэн баран истэрим наһаа киэн туттар этим. Наһаа кырыһыбай буолааччы үрдүк оһуохай үрдүк боҥуохтаах дьэ кынталдьыйан уолуҕа. Көрөбүн астынабын аайылах. Ити итинник эйгэҕэ улааппыт буолаҥҥын эн оҕо сылдьаҥҥын оскуолаҕа испиктээкиллэргэ эҥин оонньуур этигит дуо? Эт оонньоон. Ону буоллаҕына туох кыбыстык иннинэн суох. Ыллыбыт таһайсыра туруорабыт. Ыллыбыт айаалы туруорабыт. Ааспыт кэпсээбитим оннук. Ону мен сайсары буолбутум. Ахсыс кылааска сылдьан ону хойут-хойут биир Сэмиэнэп Петя диэн уол кэлин ити норуот инструменнарын кырыымпагын оҥорор буолбута. Үөһээ Бүлүүгэ оннук мастерскойдаах этэ. Ол биирдэ Дьокуускайга көссөн баран эн сайсарын оонньообутун курдугу биир даҕаны артыыһы көрө иликпин дии бырахсан. Оччолорго кыра буоллаҕа дии киниэхэ дьахай үчүгэй курдук көстүбүтэ буолуо. Оҕо сааһын өйдөбүлэ буоллаҕа дии. Оннук ээ олох. Вот. Онтон эһиги ол испиктээкил оонньуургутугар холобур далыр нэһилиэк буоллаа дии, тыа иһирэ. Ону хантан эрэ бу испиктээкили маннык оонньуохха сөп эбит, маннык туруоруохха сөп эбит диэн ким эрэ уһуйар, үөрэтэр буоллаҕа дии. Вот итиннэ далыр били орто оскуола үөһэ Бүлүүгэ баар уонна Далырга баар. Ол иһин буоллаҕына өрүс ыныраа өттүлээҕилэр, хоролор, боотулуулар, маҥаастар, дөллөкүлэр, кыргыйдар бары биһиэхэ кэлэллэр. Ахсыс кылааһы бүтэрэ, хэттэни бүтэрдэ да ахсыс кылааһы биһиэхэ үөрэнэ кэлэллэр. Дьэ ол дьикти үчүгэй кэм ол буолар этэ арай били улаатан дьэ таансылыга Уолаттара кыҥастаабыт диэн гынабыт. Онон наһаа үчүгэй олох, особенно боотулуу оҕолоро уонна сургулуу оҕолоро олох хайдах эрэ атын этилэр. Хайда эрэ биһигиттэн билиилэрэ атын таһымнаах этэ. Аны литератураҕа сыһыаннара биһиги уопсайынан учууталларга мин наһаа олох баай ис туруктаах учууталларга үөрэммит диэммит наһаа хайҕанабыт. Холобура, ол Николай Семенович Еремисов диэн сахатын учуутала. Кини була мэлдьи ити ахсыс кылаастан саҕалаан литературнай куруһуоктаах. Онно сылдьыбыт уолаттар бары суруйааччы буолбуттара. Холобура, Баһылай Тиитэп, Айталыын Николай Герасимов. Уонна туохтар суруналыыстар Архипов Александр диэн суруналыыс вообще итиннэ тылга туохха уһуйулла. Ону кыргыта мин сылдьыбат этим ол туохха. Тугум ону бу бу дьүөгэм Лээля Валентина ити Мария Егоровна Викторовна эдьиийэ кини сылдьар. Ол гынан кэлин билиммитэ, били нууччалыттан тылбаастаан бэйэм суруйдум диэн аҕалабын. Ким оҕоһдьубатаҕай, ким дьээбэлэммэтэҕэй диэбит курдук. Оннук бу суруйдум диэн аҕалар буоллаҕа ити. Аҕам кэлин туохха ити Саҥа дьылга ыл олоҥхолуу ыллыы олороро баара хаарсыската баар уонна уопсайынан наһаа хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн туох баҕай кини кими даҕаны ыстыы үөҕэ-мөҕө сылдьыбат ийэм даҕаны оннук дьикти дьоннор кими да мөҥүттүбэттэр дьикти батта барыта хайдах эрэ оннук Аҕам буола дьол араадьыйаҕа түстүбүтүн, тугу хайаабытын, ким эрэ тугу ааҕан биэрбитин барытын кини өйдүүр. Ону олох кыра сырыттахпына буолла ол кубалаах олордохпутуна биһиэхэ мүлдьү бөҕө баар эбит, кинигэ маннык халыҥ этэ, былыргы алфавит уһуруллубут, ыстаал хайдах хатарыллыбыта баар этэ. Олору ааҕа убайым буола оннук ааҕар былыргы алфавитынан аахпытын аҕам истэр, ону буола мин кырыйаммын ынах боҕону кулга боҕону быһабыт. Ону бал Александр Жуков, Николай Жирков мүлдьү бөҕө тахсыбыт кэнэ маннык кинигэнэн ынах хоммоккуну. 5 саастаах хантан билиэхпин. Хантан өйдүөҕэй буох буоллаҕа дии. Холобур, ол оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥыт эн испиктээкили оонньуугун. Ол гынан баран оччолорго санаабат буоллааҥ диэн, мин олоҕум бу идэни кытта ыкса сибээстээх буолуоҕа, бу идэни мин талыаҕым, инниким буолуоҕа диэн. Онтон бу идэ диэки артыыс буолар туһунан санаа токкуй хаһан киирбитэй? Мин буоллаҕына бастаан акушерка буолуохпун баҕарар этим. Тоҕо диэтэххэ миигин Зоя диэн акушерка төрөппүтү. Ол иһин буола мин арааһа акушерка буоларым буолуо дии саныыр этим. Онтон буола кэнники ахсыс тохсус кылаастарга үөрэнэ сылдьан бу учуутал буолуохпун баҕарар. Нуучча тылын учуутала. Уонна тиһэҕэр кэлэн артыыс буолан. Онтон ол гынан баран били туох спектакльга кыттабыт, хайыыбыт уонна артыыс үөрэҕэр үөрэтэллэрэ буолуо диэн олох билбэппит. Профориентация диэн аҕам биэрэр эбит хата ити аҕам мин кыра сылдьан харабын буола хап-харабын таһырдьа оонньооммун Сырайым икки баттаҕым икки тэҥнэһэ хаалар үһү, аҕам барахсан туохта оттоон кэлэн иһэн көрөн «Ии, сэгэрим» диирэ. Иннинэн да турара, кэннинэн да турар көстүбэт чэ, оҕом харатын көрөбүн кини аччыыс буолуо диир. Ону аччыыс диэн тугун билбэппин гынан баран, чэ туох эрэ аччыыс буолар диир. Онтон убайбын Баһылай буоллаҕына үс сааһыгар дылы архивтаан хаампатах. Уонна буолу кинини били абааһыттан куоттараннар атын дьадаҥы ыалга ииттэрбиттэр. Онтон уран таҥарар үһү. Ол гыма туран хаампыт үһү. Ону аҕам этэр этэ, дьэ бу Баһылайы көрүмэҥ, улааттаҕына кэлин остуол нөҥүө олорон эһиги сууттуоҕа судьуйа буолуо диэн. Прокурор буолбута. Убайым олох Иркутскайга баран экзамен туттарар, наар үстээх буолан иһэр, үстээх буолан иһэр, ону олох үс сыл туттаран юридическай үөрэнэн прокурорунан прокурордаабыта. Бэйэтэ да билбэтинэн эһиэхэ ыал хорук туруоран кээспит. Профориентация. Оны этэбин арай ити туохпун этэбин кими бырааппын. Быраатым барахсан ол кубалаахха биһи барбытына эдьиим төрөппүтэ. Аны балыаҕа барар ыраах буоллаҕа дии. Ону олох биһиэхэ хибириин да баара былыргы остуол остуол анныгар убайбынаан олороммут ол саҥа киһи кэлэрин күүппүппүт, оҕутаабытыгар соһуйбуппут аай быыс кэтэҕэр. Ону ол арай ону аҕам сыыспыта һэ. Ону этэр, дьэ Байбааһы диир Байпавелы, Байбааһы эһиги кыратын көрүмэҥ, дьэ кэлэн хахаардалах, бэргэһэлээх, хара дьоруоттаах милииссийэ буолуо диир. Ону похоронатын барахсаҥҥа кэпсээбиппин буоллаҕына, ол эһиги инженергитинээр кини олох таһыччы билиилээх уол диир этилэр ол бэйэлэрэ кини почваны үөрэтэ Дьэ бу оскуоланы бүтэрэр һааскы кэллэ. Эһиги бу Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищеҕа туттарсыы буоларын хантан билбиккитий? Олох билбэппит. Ону бүтэрбэтэҕинэ мин адьака чобуобун, били аҕабар дылы диэбиккэ дылы ол иһин тыл этиппиттэрэ. Комсомольскай сүлүөт буолбута. Ону бары тутуспутунан биһиги холкуоска тахсабыт диэн. Ону миэхэ суруйан биэрдилэр, мин ааҕан топтугурата биэрдим слетка. Биһиги выпустар буола бары тахсыбыттара холкуоска. Онтон дьэ биһиги аны биһиги буолан республикаҕа тыл этиттэрэ. Эттим, ол брошюранан тахсыбыта, онно мин хааскам буолбата, ол гынан Багынанова бу тыл этэ турар диэн. Дьэ оннук, онтон холкуоска тахсыбыт диэн, аты Мария Машаны кытта, Николаеваны кытта, кини эдьиийин кытта уонна биир дьүөгэбитин ыламмыт манна пароходунан кэлэн чэ холкуоска тахсыахпыт ини, ол дьээдьэбэр бараммыт олороммут чэ куораты көрүөхпүт диэн. Онтон тиийбиппит кэннэ Маша кэпсээбитэ дии. Онно онтон барбыппыт арай дойдубар тиийдим. Маша буоллаҕына ийэтигэр эрийбит. Мин үөрэххэ киирдим артыыс үөрэҕэр диэн. Онон миэхэ аттестаппын аҕал диэбит. Оттон мин буоллаҕына хассын кыраапканнан массыынаннан от мустара барыахтаахпыт. Ону оту кумаара диэн бырдаҕа диэн биһиэхэ олен манна киэҥ-куоҥ ыстаан искиэрэ тикта олордохпуна Сарсыарда эрэ ким киирэн кэллэ. Одноклассникым, бииргэ үөрэммит уолум Дьарааһынап Ньукулай Айталын билигин диэн аатырбыта дии. Дьэ, Зоя, эн олох туохха үчүгэйдик оонньуур этиҥ, оннук сыаҥкаларга даҕаны сайсарына оонньообутуҥ. Маанньаҥ диир Маасаны. Маанньаҥ Щепкин диэҥҥэ барбыт артыыс үөрэҕэр диэн. Эн эмиэ бар диэн. Чобуруос аҕытааччылар, "Һуох, мин барбаппын буолбутуй" дьэ манна Ыстаан тикти олоробут. Аҕытааччылата почти күнү быһа. Онтон ээх-тэтэн ол Маша аҕата буоллаҕына Носпуо председателин холбуйааччы быһыылаах этэ, кинилэр Носпуолар аттаахтар. Ону сыһыыттан тутан маамата дьэ ол кыыһа үөрэххэ барарыгар барар буолла. Дьэ мин кинилэри кытта кинигэ кытта мэҥэстэр буоллум. Аны холкуостан Болодьу үөрэххэ артыыс кэннигэр диэн өссө икки киһи барар буолла. Санников Николай диэн этил Лукапсов Киэсэ ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт уол. Ол кини ыллыыр. Эп. Онтон уонна Маша Мария Ивановна Кириллина диэн. Ол буола холкуос биригэдьиирэ тахсан биригэдьиирдии дьэрэтэ уонна бэйэтэ наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Ол иһин дьэ кинилэр түөппүт, икки аттаахпыт оройуоҥҥа киирбиппит. Онтон оннук. Ол холобура Аликал Дьарааһынап Ньукулай аҕытааччылаабата ол мин барбаппын. Хантан барыахпый ол туохпар хаалыам этэ. Ынах ыбараҕын, ыанньыксыттыы бараҕын. Ынах ыбарабын, онтон партия киириэм этэ. Дьэ уонна ол линиянан барар буоллум. Дьэ туттарыстыгыт хас даҕаны ити ааспыкка Мария Егоровна кэпсээбитигэр дылы хас даҕаны түһүмэхтээн туттарсан дьэ киирдигит. Киирэн ээ. Москваҕа айан буолла. Хас оҕо киирдигитий онно? Киирбит 16 оҕо бүтэрэн кэлбиппит. Хас буолан барбыппыт уу ньамаан мин билбэппин. Мария Егоровна мен наһаа үчүгэйдик олох билбэппин, олох билбэппин диир наһаа үчүгэйдик. Она хайдаар оннук Чэ үөрэнэбит, үөрэнэбит сылдьабыт уонна булгуччу артыыс буолабыт диэн хайдах эрэ суох. Учуутал иһин кэпсииллэр гынан баран, ону ким Владимир Петрович Смирнов көстөкүүнэбис этэр буоллаҕа дии. Оо, билигин да эһиги биир тэҥҥиттин, все одинаково. А туда пойдете, вот так ваша судьба будет диэн. Хайдах оннук буолуо олоробут олоруохпут, үлэлиирбит үлэлиэхпит диир буолах. Ол гынан маннык буолуу диэн буолар буолан астуох артыыс киһи. Ким эрэ үчүгэй, ким эрэ мөлтүүр буоллаҕа дии. Оннук баа буоллаҕа дии. То олох олох уола буоллаҕа дии. Биһи учууталларбыт биһигини олох бэйэлэрин оҕолорун курдук көрсүбүттэрэ. Аны биһи били тоҕуһуону сыллар бүтүүлэрэ буоллаҕа дии. Оруобуна дефолт иҥин буолбут кэмэ инньэ гынан ас өттө, үп-харчы өттө наһаа ыарахан этэ. Бэргэһэ диэн, үтүлүк диэн, шарфик диэн, аһылык диэн барытын аҕалан биэрэр этилэр. Ол иһин биһи кинилэргэ ийэҕэ маннык бэйэбит төрөппүттэрбитигэр, эдьиийдэрбитигэр да курдук сыһыаннаах этибит. Учууталларбытын кытта эһиги хайдах сыһыаннаах этигитий? Вот маҥнай тиийэн бараммыт биһиги хаччыбыт олоххоох. Мааса биһикки арай дьэ үөрэххэ барар буоллубут диэн, ону барахсаттар тыһаҕастаах эбиттэр биирдии бээлэрэ. Ол тыһаҕастарын туттараннар, этин атыылааннар биһиэхэ миэнэ 80 сокуой ыыппыттара. Мааса буола кыра үһүт 60 сокуой. Дьэ онон чаайаннаан тиийэн Ону буоллаҕына туох артыыс диэн тугун эрэ олох билбэппит. Таҥаспыт була суох. Чуккубут суох Маша биһикки. Уже хаар түстэ, би оннук ыдьыбытына девочка, вам не холодно? Нет, не холодно. Диэбитэ. Эй, туоххут атахпыт бэйэтэ чукку курдук көрүҥнээх диэбит. Дьабыт аттати Мааса ким Валентина Пантелеймоновна Николаева кини урут туох Үөһээ Бүлүү театрга үлэлээх илдьибитигин буолан, ону барарга буолан аһаа үчүгэй кыра хаччылаах буолан сон ылынна. Маннык полусубок, искусственный каракуль, уонна наһаа үчүгэй маннык маҥан төгүрүк сыгыайка саҕалаах. Ону буолла дьэ итинирүү Маасаттан ыйытабын хас киһи уларсан кэппитэй диэн. Тустууктары кытта ким Габышев Толя диэни кытта ыбыдаанньаҕа бараллар. Ким Рожина Романова Люция кэппит үһү. Ол кэнниттэн ким ити күөрэгэ Исландия барбыт киһи көппүт үһү. Ону буоллаҕына үсүһэ табаали бэйэтэ кэтэ сылдьар буолла. Эйиэхэ бу успех таҥас биэрбиттэрэ буолуо диэхтэригэр дылы. Оннук чэ. Оттон мин маамам аах кэлин били маннык туохтаах бэргэһэ биэрбиттэрэ. Ити биир андаатар бэргэһэни тикпиттэрэ Маша ити киинэҕэ кэппит ини «Утро долгого дня» диэн. Биһи бастаан үөрэнэ кэлэрбитигэр эмиэ улахан өйдөбүлбүт суох буолла дии артыыс үөрэҕин маннык үөрэнэллэр диэн. Киирбиппит кэннэ били олоппос туруортулар, аны буоллаҕына олоппос үс гыммыт бииригэр олороҕут диэтилэр. Лаппаччы үөрэн олоруп үөрэммит дьоннорго хайдах эрэ ой хайдах олоруохха сөбүй диэбит курдук. Инньэ гынан Артыыс үөрэҕэр үөрэнэр миэхэ наһаа дьикти этэ бастаан. Аны мин күлэн таххар этим. Наһаа дьиктиргиир этим, бу аата хайдах хайдах баҕайыный дии саныыр этим. Ол иһин ити бастакы курскуттан хайдах эһиги үөрэххит хаҕаламмытыттан ол түгэннэртэн кэпсиэҥ дуу Зоя Петровна? Аан бастаан туохха ИВГИК киинэҕэ үөрэнээччилэр уопсайдара түһэрдилэр миигини. Онно сцена турдахха Николай Губенко, Лариса Лужина станок оҥороллор. Чөкөрөбүт аҕай первый курстар быһыылаахтар. Оннук. Араас үчүгэй дьон барыта режиссер буолуохтаах. Онно сылдьан ити ким Аргунова Суура күөрэгэйбит ол Исландия киһитигэр киинэҕэ ол уопсайга билсэн кэргэн тахсан Исландияҕа олохсуйбута. Оннук. Онтон дьэ манна кэлбиппитигэр дьэ бу уопсайга кэ ээ бу туохха кэллибит училищеҕа барахсан. Бу маҥнай киирдэхпинэ куруук долгуйабын. Наһаа бу олорор залбыт буолан оччолорго туох буфет этэ. Манна билигин бассейнай аатынан мастерской буолбут эбит. Эбит. Онтон иһити көрүдүөргэ дьэ бары мустан турабыт, онно дьэ учууталлар аан бастаан ой якутята пришли диэн ровно ким үҥкүү учуутала көрүстэ. Дьэ уонна хайдара маннык туохтаах саалдаах уруккутун күүһүк балаҕайдара маннык илдьэрэ көссөн дьэ туохтаан үчүгэй бөҕө биссиик буоллук буоллаҕа дии. Ону маннык ити ол билигин биһи кылааспытын кыччатандар атын хос гынан кэбиспиттэр эбит. Онно вот веером олорон дьэ хайда олоппос олорууга эҥэҥҥэ. Онтон өйдөөн хаалбытым диэн первый курска оруобуна Кабардино-Балкардар туохтыы сылдьаллар эбит. Дипломный үлэлэрэ гроза эбит Островскай диэнэ. Ону туохтуулар биһигини массовка киллэрдилэр барыбытын. Онно дьэ ким ханнык холобура ким Сиимэн икки Сиимэни кытта ким Николай ким Николаев Петя били иирээки дьахтары туохтуур уолаттар икки хотя Бобчинскай Добчинскай курдук аа үчүгэйдэр ээ онтон буоллаҕына миэхэ туох түбэстэ Убогая диэн ол кабаниха аанын калиткатын аһар сабар дьахтар түбэстэ. Ону хас биирдиигит олох уобараскатыгар манна кырааска кэллэр. Атын бэйэҕит толкуйдаан киирдилэр. Ону буола мин убогай диэн улаата хайдах баайыный? Эчэ аҥар өттө охсор охсубут маннык нэһиилэ сылдьар аҥар доҕолоҥнуур эмээхсин дьахтар буолуум диэммин дьоннук хайаатым. Дьэ аһабын, хабабын, аһабын сабын. Оруобуна бу манан киирдэххитэ зал баар дьонно экзамен туттардылар. Онтон биһиги оонньоотохпут диэн Малый театртан игин артыыстар кэлэн көрдүлэр. Онтон мин манна буфетка турдахпына учууталлар аастар, онно Владиславский диэн Малый театр артыыһа баар. Ну, убогая молодчина диэн ааста. Итаата туох диэтэ олохтон дьылайдаабакка хааллым. Онто кэлин өйдөөтөххө хайҕаабыт эбит. Хайҕаан ааспыт эбит дии. Эбит Ол кинилэргэ экзаменбит ордук туох этэ. Онтон дьэ барыбытыгар этюд оҥотторон туохтаан бастакы туох миэхэ фосфорическое уох ким комиссар буолбутум оптимистический трагедияҕа вот ото кэргэним Сивцев Геннадий Сивцев буоллаҕына били матрос байааннаах туохтаах онно онтон аны Софья буолбутум Коля Тума буоллаҕына уже кэргэн тахсан ыарахаммын иһим көстөн ону Софья дьэ үөһэ ыскамыакатын ыстана түһэр түстэҕим аайы Дейкун Лидия Ивановна Лидия Ивановна улуулаары гына ой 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 осторожно осторожно ой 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 диир туох бу тимээхсини туох ыстана Онтон буоллаҕына тохсунньуга экзамен буолар, онно буола не так живи, как хочется диэн эмэ Островскай киэнигэр дьэ Сиимэн биэки оҕонньордоо эмээхсин буолбут, кыыспыт Даша Маша буолар. Маша биһиги иккиэн ыарахаммыт, төп-төгүрүкпүт. Дьону бутук айдана киирэн Сиимэн биһиги киирэн миэхэ били элбэхтэр булаат бааннара. Лидия Ивановна дьэ баанан туун дьэ сүөрэн-сүөрэн бутук айданнахпына оҕонньорум туора кэпсээтам дьастыналлыыр аҕай маннык гынан былыгынырааба буолахча манньыын аҕаалар дьоммут дьэ маастар табылынна быһыылаах диир Хаамай сөбүлүүр предметин ханнык этэй? Вот эти хоһоон ааҕыт. Сценическая речь. Олимпиада Михайловна Головина үөрэтэр. Евгения Александровна Ларионова кэлин кэлбитэ. Ону мин вообще оскуолаҕа сылдьыахпыттан хоһоон ааҕабын. Выразительное чтение диэн, ону нууччалыыны уонна ааҕабын буоллаҕа дии. Ону хайаабыттар быһыылаах миэхэ наар ити оҕолортон арыый өлгөм соҕуһу биэрэллэр. Биир тугу буола Олимпиада Михайловна кэпсээн биэрдэ. Владимир Ильич Ленин хайдах күн сирин көрбүтүн туһунан. Ой, Зоя, это будешь читать олох. Үттүк ыдьахар лыманы ааҕыҥ диэн. Кини эбиэскэ былаас эстиэ диэн хантан билиэҕин? Уох буолла Эстибэтэ буолла, тааҕыам этэ буолла. Ааҕа дьиэм атаны. С новым человеком на земле Владимиром Ильичом диэн бүтэригин. Онтон ити пьесаны Гаявати диэҥҥэ голод диэни кини биэрдэ. Эмиэ нууччалыы ааҕын ааҕын ол тугун буолар кин наһаа үчүгэйдик хайда эрэ турукка киллэрэр. Тоҕо ааҕаный туохтугун диэн уонна бэйэбит туохпутугар айылҕабытыгар майгынныыр быһыылаах. Тымныыта туга эҥинэ аччыктааҕына туга. Ол иһин буолла наһаа киирэн оннук. Ону холобура билигин утуйа сыттахпына тут диэтэ ааҕыахпын сөп. Оннук киирэн хаалбыт. «Гитчиманита!» — вскричал он, обращая взоры к небу с беспредельною тоскою. «Пощади нас, о всесильный, дай нам пищи! Пищи дай для Минигаги! Умирает Минигага!» Гулко в дебрях молчаливых, бесконечных дебрях бора прозвучали вопли эти, но никто не отозвался, кроме отклика лесного, повторявшего тоскливо «Минигага! Минигага!» Дьэтинник Өссө да бара турар, бара турар. Хайдах итинник бу киһи 18 саастаах кыысчаан үөрэппитэ, бу билигин 81 саастаах эмээхсин хубу көрбөккө даҕаны, хатылаабакка даҕаны ыллым даҕаны ааҕан барар гына үөрэппиттэрэ буолуой бу барахсаттарбыт. Кинилэргэ сүһүөхтээх байым сүгүрүйэн, хоолдьуктаах байым хоҥкуйан, күндү учууталларбар, дьон дьонугар, киһи гыммыт дьоннорбор дириҥник махтанабын. Онтон ити студеннааҕы кэмтэн эн оскуола кэмиттэн буоллаҕа диэн оҕо эрдэххиттэн хоһоон аахпыт буоллаххына дии. Ол аата эн бэйэҥ искэр поэзия, лирика баар буоллаҕа дии. Аны эн бу саха искусствотыгар Элбэх поэт кыргыттары холобур маннык кумаахыга хуруллан тыл быһыытынан хуруллар буоллаҕа дии. Иэйиини тыл быһыытынан. Онтон киһи хаҥарар буоллаҕына кинини кынаттыыр, тыынныыр дии саныыбын мин. Ону элбэх хаха кыргыттарын, хаха поэтессаларын эн кынаттаан, тыыннаан быһыанаҕа аахпыт киһигин. Олортон биирдэстэрин буоллаҕына мин Варвара Потапова диибин. Уонна Эн кинини бу маннык киэҥник, киэҥ араҥаҕа аахпатааҥ эбитэ буоллар, кинини билигин атыннык билиэтилэр буолуо дии саныыбын. Инньэ гынан ити Варвара Потапова поэзиятын кытта билсиһии эйиэхэ хайдах аҕаламмытай? Кини үлэлэринэн үлүһүйүү, кини үлэлэрин тыыннааһын хайдах аҕаламмытай? Ити туһунан. Итини кэпсиэбинэн суох Ньурба театры үлэлиир дьон булгуччу концертаах буолааччы. Онно булгуччу үҥкүү Валентина кытта биһин күүрүүбүт уонна болу хоһоон ааҕабын. Оны гренаданы. Михаил Светловкина гренады. Ой, камбурабын олох мин таҥарам курдук. Наһаа да үчүгэй. Билин театрдан бу тигин эбитти. Биирдэ көрбүк. Ити ааҕар этим, онтон манна кэлбитим кэнниттэн буоллаҕына, ана Нигина Ильинаны кытта биһи Москваҕа биир, биир кэмҥэ үөрэннэхпит. Эрчикини биир сыл мигиттэн балыс. Үчүгэй уонна манна кэлбиппэр буоллаҕына кини Сэмэн Данилов алтуону буолаары сылдьар эбит. Сэмэн Данилов туһунан ырыаларын ыллыыр. Кини тылыгар суруллубуттар. Миигин буола хоһоонун аах диэтэ. Кини эппитэ. Инньэ гынан иккиэн биир киэһэ оннук. Мин хоһоонун аабын, кини ыллаан. Итинник хас даҕаны туохха концертка туохтаабыппыт. Уонна биирдэ кыайыы туһунан эмиэ Кыайыы туһунан кини ыллыр, мин буолла кыайыы туһунан дьэ тугу ити материнское поле Талгынай монологун иҥэн онно аахпытым. Оччоҕо Хэмэн Даниловы кытта Зоя Петровна эн тыыннаахтыы хубу алтыспыт эн мин диэн сэһэргэспит кэпсэппэтэҕим. Кэпсэппэтэҕим. Кэлин хуох алтуон сааһын туолан баран сүрэҕинэн барбыта. Оттон биирдэ почтам таһыгар арай түстэ. Почтамтан Хэмэн Данилов төһөн кэллэ уонна этэ дорооболоон баран мин хоһооннорбун ааҕар үһүгүн дуу диэн маннык гынан ааспыта. Ону Софрон Даниловтан кини истибит этэ. Ону Софрон Данилов бэйэтэ кинигэтин бэлэхтээбит онно бу убайым хоһооннорун ааҕар гынан махтанан диэн туохтаабыт этэ. Оннук. Оннук ааҕарга онтон дьэ оннук да бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн ааҕабын, хайдах туохтубун. Онтон дьэ ити бу театртан уурайа уурайан бараммыт Нерюнгригэ барбыппыт Сөдүөттүүн. Ону мин манна бу Медейни оонньуу сылдьан бардаҕым дии. Улахан оруоллары оонньуу сылдьан. Ынтах тиийэн буоллаҕына моҕотой буолабын. Чэ маннык кыралары. Аны ол кукольнай театрга хайдах үлэлиир билбэппит. Оттон Сөдүөт буолла норуот туохха төрдөн 5 сыллаахха ити тугу манна студияҕа кэлин үөрэнэр. Нохсоров киллэрэн онно буоллаҕына кинилэри тоҕусту хастыы буолан үөрэммиттэрин икки биир чүөчэни уонна кинини уҥуохтарынан кыра диэн буоллаҕа дуу эбэтэр талааннара кыра диэн буоллаҕа дуу кукольнайга оччолорго кукольнай баар эбит. Онно хааллараллар. Онно дьэ кини кукольнай оччолорго кукольнайатын буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу театртан уурайан хаалбыппыт кэнниттэн кукольнайга барарга саха туга труппата эмиэ баар буолуохтаах диэн оччолорго обкома Юрий Николаевич Прокопьев этэ секретарь, первый секретарь уонна Иван Данилович Черов культура министрэ этэ. Олор хайааннар дьэ кинини өдүөт эн былыр үлэлии сылдьыбытыҥ Куокалайга дьабараҥа бэйэҥ труппаны хомуйаҥын онно сахалыы труппатын тэрий диэн. Аны ону тиийбит буоллаҕына материальнай базаҕа эһиэхэ хаччы көрүллүбэтэҕэ диэн дьэ куукулаҕытын бэйэҕит оҥороҥ диэн оҥорон туохтаан оннук үлэлээн ыарахан этэ. Оччоҕунан ити Варвара Потапова хоһооннорун Нерюнгрига үлэлии баран бараҥҥын. Нерюнгригэ. Ону буолла туох буолла мин бэйэм били характер кыырымтаҕайбын иҥим характер. Тэйбэппин иҥим быһыылаах барахсан. Ону ол хайдах иһит хомуос тыаһаабыта Ол арай ту радионы радионы истэбит, телевизор суох онно. Хайра көрдөрбөттөр этэ. Онтон радионан ары Владимир Высоцкай ыллыыр буолла, хоһоонноро барар буолла. Арай кини эмиэ тохтоо арыттаҕа дии. Варвара Потапова 15 сыл кинини туохтаабаттар этэ. Аан бастаан кинини аахпытым диэн Харах уута диэн Уйбаан Гоголев пьеса уруйбута. Онно Оморууса диэн аргыһыт киһиттэн итэҕэс оҕо төрөөбүт. Ол оҕону буоллаҕына Вася Просева оонньуур. Барахсан. Эдьиийим буоллаҕына ким Маргарита биир онтон дублера буоллаан Мария Осипова этэ. Онно Ону үчүгэй баас, ону билигин ити Маргарита Етереев билин төһө актуальнай буолуоҕа эбитэ. Олох үчүгэй пьеса этэ. Онуттан оччолорго маннык итэҕэс оҕо суох диэн. Ол туһунан эһи кэпсээбэккит диэн этэ, ол үрдүнэн онтон толорбуппут ону. Ону була миэхэ Халыан Галка диэн оруол түбэстэ. Пол Федора диэн ким Испирдиэн Игнатьев оонньуур уонна була Тэлэмээсэп диэн урукку туохтар. Дьэ маннык Забегаловкаҕа аргы тугун остуолун аргы дьааҕын остуолун оҥостоммут дьибэйи онно мустаммыт ким хоһоонара ким хайа дьонното билиҥҥи билиҥҥинэн биичтэрбит буоллаҕа дии онно ону мин халыан галканы хайда эрэ чэкини эмиэ туох буолуо поэт буолама кыратык туохтаабыт буолуо диэммин оннук хайааммын уонна икки хоһоонун аахтым мин тоҕо этим диэн Варвара Потапова киэнин Ол инньэ кинигэ түбүссүбүтүм. Мин доҕотум диэн уонна эбэм миэхэ кэпсээбитэ диэни аахтым, киллэрдим, оттон Һөдүөт сөбүлэстэ. Оннук. Билсибитим диэн буолан Ньурбаттан кэлбиппитигэр кини эдэр. Этэ ону ким Светлана Николаева диэн, Светлана Ефимовна Николаева диэн обкомҥа туох этэ, пропаганда отделыгар үлэлиир этэ. Ол эдэр туохтары кытта, поэты кытта Биһигини эдэр артыыстары ким Гена кэргэммин кытта биһигини туохха успутууга үөрэнэр оҕолору кытта көрүһүннэрэ заалакка бардыбыт ыытта. Ол арай дьэ Варвара Потапова диэн мин ол билбэт киһим буоллаҕа дии. Кыра кыыс наһаа үчүгэй бүрүүчнэй көстүүмнээх, бүрүүкэлээх, пиджактаах, уонна үчүгэй да үчүгэй кожаный маннык сүгэр суумкалаах. Онтон дьэ газикка олорбут, баран истэхпитэ буолла, бу мин кинигэм тахсан эрэ сигнальнай биэрдилэр диэн ити күннээх халлааны маннык тута сылдьар. Маны бэрбээккэлээн бараммын биэрэбин, онтон дьэ кинигэт буолан тахсар ити 12 ыаллаах. Туу диэн бу сөҕүбүн алдьархай. Уонна бараммыт онно көссүүгэ ыйдьыбыппыт. Аан бастаан билсиим кини онно этэ. Оказывается, итиннэ буоллаҕына Парижка баран кэлбитибит. Ол иһин ол туга барыта таҥаһа Олох атын саха Дьокуускайга көстүбэтэх таҥастар буоллаҕа дии. Оннук, онтон кэлин Оччоҕуна ол испиктээкилгэ оонньуургар ол Галкаҥ обраһыгар Потаповаттан бэйэтиттэн хоһоон ылбытыҥ да? Суох. Ол 12 сыллаахха туоҕа тахсыбыта кинигэтэ. Күннээх халлаан диэн ити кассетаннан тахсыбыта дии. Ол хоһоонун Наһаа дьиктиргээбиппит олох. Хайдах эрэ чэ мин доҕотум үрүгэн ытым сайа хаалбыта сайыһыгын диэн хоһооннор ити билигин историктары билиммэппин боруостуу иликтэргин боччумнаах буолааттарын хайдах историктары маннык диирий наһаа сөҕүү бугуну сөҕөн ордук хайдах-хайдах тыллаах өстөөх диэн барыта туохтууллар ол гынан баран Киһини наһаа тартар, хайдар ким да итинник уруйбата. Биир да поэт Уйбаан Колевка да уох, Сэмэн Даниловка да уох биһиги ааҕар дьоннорбутугар оччолорго бу Харалаах Пиват саҥа саҕалаан эрэр этэ тугун. Хайдара Варвара Потапова киэннэ ис мөккүөрэ наһаа улахан. Улаҕаһа. Кини бэйэтин дууһатын аны ити Ахматованы ити туохтууллар дии. Холобура, блудница дииллэр. Сталин этэрэ тоҕо кини наар иһин кини бэйэтин кыһалҕатын соҥнууруй диэх курдук. Ол курдук оһоннук ол киллэрбиппин ол буоллаҕына ити харах уута премьерата тахсыбытын кэнниттэн Федора Егорова диэн баар этэ Москваҕа литератураны үөрэммитэ. Уонна кини эрэ этэ суруйар этэ. Холобура, маннык спектакль турда, маннык кыайа-хото оонньоотулар диэн курдук ээ. Ону миигиттэн ол ыстатыйаны таһааран иннинэ ыйыппыта, телефоннаабыта. Ити эн ким хоһоонун аахтыҥ диир. Олох атын баа хоһоон аахтым. Эн Варвара Потапова кэннин аахтым. Мин Уйбаан Гоголевтан да Потаповтан да көҥүллэтэбин аахтым диир. Ол иһин даҕаны хайда Уйбаан Гоголев итини хоһоон суруйар диэн наһаа дьиктиргээтим диэбит оннук. Оннук иһиллэр эбит. Онтон дьэ Арай Высоцкай истэн баран Һөдүөт эттэ: «Арааһа, Варя кэмэ дьэ кэллэ быһыылаах» диир. Онон кини хоһоонун ааҕыахха диэн. Миэхэ ол быытыкан ытыс саҕа ити күннээх халлаан эрэ баар. Онтон арай манна командировкаҕа кэллибит. Ол кэлбиппитигэр буоллаҕына эттилэр издательствоҕа Варвара Потапова хоһоонун тахсаары сытар үһү диэтилэр. Ону издательство туга редактора Баһылай Ипсев биир дойдулааҕым буоллаҕа дии. Онно бараммын киниттэн эйиэхэ рукопись баар үһү, баһаалыста миэхэ уларыс биир түүн иһигэр диэтим. Уларыста ээ. Ол түүн иһигэр листайдааммын дьэ маннык туохтаан хөп тиэмиэхэ хөп түбэһэр диэппит маннык вообще оннук холобура миигин таарыйар туора таарыйар бу устабын. Оннук уһуллум хасыҥытыгар илдьэн биэрдим махталы кытта. Онтон Нөрүҥгүрүгэ тиийэн оччо туохтаатахпыт дии. Туох программа оҥорон бардыбыт. Ону оҕонньорум Федот Федорович көмөлөһөр. Онто дьэ маннык. Онто буола кини маннык сыал туруорда. Манаан бу Потапова хоһоонун ааҕабын диэн буолбатах. Бу мин ыйдьабын уонна бу мин эрэйбин кыһалҕабын эйиэхэ кэпсиибин диэн. Как раз онно була туох холобура кини үлэтиттэн уһулла гына сылдьар буоллаҕа, мин эмиэ Саха театрыттан туоруу сылдьабын. Ол иһин буола дьоруобуна сөп түбэһэр. Чэ боруоста онон таллыбыт, үчүгэй баҕайы буолла. Биир нэдиэлэ иһигэр олох киирдэ, 45 мүнүүтэлээх Олох. Ону буоллар хайын ким Лиза кэлбитэ. Ньурбаттан. Ону чэ эрэ мин ааҕыым эрэ бу Иисус диэн бараммын куукунааны хабаммар куукунааныгар тураммын аахтым. Онно тыла барыта баар, хана да ыыспатын диэн. Ол түргэн баадьа киирбитэ. Онтон дьэ анааҕы барыахтаахпыт ханна диэн. Нөрүҥгүрүгэ били хахалар улаҕа аҕыйахтар. Онтон аны Анна Ахматова реквиемин Николай Дьяконов тылбаастаабыт эбит. Уу, дьэ ону булбут киһи диэн буолла, 88 сыллаахха. 88 сыллаах бу реквием нууччалыыта хон эрэ Победа диэн туох баар этэ. Хаҥа тахса сылдьар. Урунаал. Онно таһаарбыттар. Ол иннинэ буолла кистэриҥ буолла ким даҕаны туохтаабат. Онтон ол Николай Дьяконовтан дьэ көрдөөн ыламмын онон ааҕыы буолла. Үчүгэй, туга буолла построчнай курдук. Перевода. Перевода. Онон дьиэккиэннэрин аан бастаан манна куоракка кэлэбит күһүн этэ 27 балаҕан ыйын 27 күнүгэр биллири таһаараммыт Пушкин библиотекаҕа аахтыбыт. Ааҕаары дьэ бэлэмнэнэбит. Онно Син залы толору дьон буола кэлбиттэр этэ. Онтон ким Леонид Попов баар. Леонид Попов буоллаҕына туох Потапова олох киниэхэ сүгүрүйэр поэта. Ол иһин бу олохтон туораабытын кэннэ туох баар рукописьтарын кини ылбыт Леонид Попов. Уонна Борис Николаевич Попов диэн баар этэ. Ол киһи кинигэ таһаарабын диэбитигэр Ол киниэхэ барытын маны көтөх биэрбит. Аны онно буоллаҕына холобур Уйбаан Гоголев даҕаны маннык хоһоонугар хаһан даҕаны Уйбаан Гоголев диэн суруйбат. Просто тардан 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 кэбиһэр кимиэнэ биллибэт. Бу Потапова Савин кэннэ эмиэ оннук эбит. Бииригэр даҕаны бу Савин диэн Потапова диэн суруллубатах. Дьон ыйдьан ылан буоллаҕына ким Борис Николаевич барахсан кинигэ ол таһаараары бэлэмнээн кимиэхэ биэрдэҕэ дии издательствоҕа таһаараары онно үчүгэйин бу сиргэ диэн кинигэтэ кыһыл туохтаах онтон мини ыллаҕым дии онтон аахпыппыт тото бастаан ол кэлэн бэлэмнэнэн баран дьэ ааҕаары Пушкиҥҥа кэллибит ону Леонид Попов этэр чээн ааҕарыҥ буолуо диир ааҕыҥ Ол гынан эн иннигинэ Зоя Петухова аахпыта диир. Ити Зоя Петухова диэн билигин да баар кини. Ол буоллаҕына урут пропаганда отдела обкомҥа оннук биригээдэлээх эбит. Суруйааччылар командировкаҕа бараллар көрсүһүүгэ. Ол көрсүһүүнү тэрийээччи ол Зоя Петухова эбит. Инньэ гынан буоллаҕына ол Варя Потапова кини эмиэ кини аахпыт эбит. Хата мин дьолбор түүл диэн миэхэ суох киниэхэ эмиэ суох. Ону эн иннигэр кини аахтын диэтэ. Аахтын диибин баһаалыста. Сөп. Дьэ тахсан аахпыта. Үчүгэй, үчүгэйдик ааҕар. Ол хата мин туохпа композициябар ол киирбэтэҕэ түүл диэн. Кэлин ааҕар буолбутум. Ити Манчаары көрдүм диэн туо түүл диэн. Сөп. Онтон арай дьэ мин магнитофоннаахпын, онно буоллаҕына миигин тоҕо ыллаппаккын ыллыым-ыллыым диэни уонна кини. диэн Алампа балладаларын мин манна земляктаахпын Владимир Ксенофонтов диэн композитор. Ол саҥа үлэлээн эрэ быйыл туон бэйэ туолбута. Ону Хатаска эдьиийэр баар үһү диэн буламмын, Болуодьа эн быккырыга булгуччу мелодията уруйда. Уруйда. Ону буолла анигини ыллаата, иккиэннэрин ыллаабыта. Уонна ханна да записьтамматах. Миэхэ маннык кассетнайга сылдьыбыта. Киниэхэ төһө баарын маннык биэрбитим. Дьэ ол миигин тоҕо ыллаппаккын ыллыым ыллыым диэнэн хаҕыланар биһи композициябыт. Поэзияҕа уопсайынан көннөрү хоһоон тэтимин эрэ тутар олох быһаҕас быһаҕас киһи дууһатын холбуон наада. Холобур, авторы кытта эмиэ эн ханна эрэ атылыы хаманнык таарыйсан ылар дуу, хаманнык куустуһар дуу түгэннэрэ баар буоллаҕына, бу хоһоон дьиҥнээхтик тыыннанан таххар дии саныыбын, Зоя Петровна. Ону бу Варвара Потапова хоһоонноро эн толоруугар мин хоккутук истибэт хоһооннорум. Мин аахтахпына даҕаны холобур, оскуолаҕа сылдьан аан бастаан Варвара Потапованы кытта билсибитим ээ. Онтон эн аахтаххына, миэхэ манна бөтө хомуок тураалар ээ. Ону билигин мин ииттэн көрдүөхпүн баарабын. Үчүгэйиэн бу сиргэ экспромтом Зоя Петровна баалыста. Аахпаппыт ээ. Үчүгэйиэн бу сиргэ аахпатах хоһоону. Аахпатах. Ол киирбэтэҕэ. Ол Потому киирбэтэҕэ. что итинник чаҕылыйар кэм суох этэ ол туохха. Аны ити ким ити били мин араадьыйа фондаттан ыыппытым дии. Онно хайдах философия үлэлээбитим туһунан ити Гольдерова хоһоонугар баар. Онно истээр эрэ. Ону дьэ кини үөрэтэр. Холобура түөрт строфалааҕы ааҕан бараҥҥын ааҕабын онтон кини бу тоҕо кини маннык суруйда Бу тылы тоҕо кэлэ тутунна, бу тыл ыныраа өттүгэр кини тугу санаан суруйбута буолуой диэн дьол туох даҕаны иэдээннээх таайыы таабырын. Өскөтүн ону бу маннык санаан туран суруйбут диэтэххинэ, онно түбэстэххинэ тэтимигэр тугугар дьэ оччоҕо ити дьону таарыйар тахсар эбит быһыылаах. Оннук. А так просто тугуттан буолбатах. Ол иһин бу мин хоһоон ааҕар буоллахпына тутан эрэн аахпаппын. Булгуччу өйбөр сааһылаан баран дууһаттан, сүрэхтэн таһаарар курдук. А так маннык аахтахта кинигэ ааҕыы хойох буоллаҕа дии. Дьэ онно ол туохха суруйааччылар кэлбиттэр этэ бастаан ааҕарбытыгар. Бүппүтүм кэнниттэн дьэ Леонид Попов дьаххай боҕобу ытаатым хайаатым олох мин иннибэр бу Потапова бэйэтэ аймана сылдьарын курдук буолла диир ээ онтон ким Сааба Тарасов баар этэ ол эмиэ тыл эттэ ону буолла хайдах эрэ бу Варвара хоһоонугар Анна Ахматова Алампа дууһалара ытыыр-соҥур саҥалара иһиллэр курдук буолла диэтэ. Онтон ким Миронов Вениамин Миронов диэн поэт баар этэ. Ол барахсан ол Барбалааҕы билэр биир кэм дьонноро буоллаҕа дии. Ону кэргэнэ Марк Дмитриевич туга бииргэ төрөөбүт балтыта артыыс Слепцовтар. Ону бу Потапова хоһооно ааҕыллар диэннэрин истэн түүн олох утуйбатыбыт диэн долгуйаммыт уонна ол түүн умуллубат чүмэчи уота диэн хоһоон суруйбут этэ ол түүн. Оннук. Онтон дапсы туран эппитэ мин Варя Потапованы иккитэ көрбүтүм, иккитэ көрбүтүм диир. Биир олох олох мөлтөх кэмигэр көрбүтүм диир. Ону кини буолла туохха үлэлээбит мэрияҕа туох дьиэни маннык үллэрэр отделка үлэлээбитибит. Ону Петра Алексеева ылыныктаах дьиэлэр бааллар этэ. Барыта сноскаҕа бараннар этэ таас дьиэ тутуллубуттара дии. Ону биир хоско миэхэ предлагайдаа диэбиттэр манна олор диэн. Барыта маннык уу таҕыллаатар. Оннук дьиэҕэ олорбут эбит. Ону дьэ маннык сноскаҕа барар дьиэ диэн ол Дапсыны дьэ барбыттар. Дапсы киирдэҕинэ арай туох даҕаны туох да миэбэл эҥин остуол эҥин туох курдук диэн мин көрдөхпүнэ, арай мин көрдөхпүнэ мин туохпар харахпар көмүлүөк оһох диир уонна биир дьахтар аргыньахтаан олорор диир, баттаҕа арбайбыт диир. Киирэн кэллибит, ол көмүлүөк эмиэ сомугуотугар диир. Онтон ол да биһиги киирбиппитин көрөн аргыый аҕай эргилиннэ Варя Потапова диир. Оо, Эн манна олорор эбиккин дуу диэн баран кэннибинэн аан аһан тахсан бардым диир. Оччолорго Молот Слепцов диэн киһи мээр этэ билиҥҥи тугунан горисполком председатель тахсан барбытым диир. Ол хаамай туох кэмигэр көстүбүт тугум диир. Ону миэхэ оннук хаалыы биллэн турар көмүрүөк оһох буотабыл, но мин воображениебар оннук хаалан хаалбыт диир. Оттон саамай сырдык туга буолла эмиэ олоробун горисполкомҥа диир, арай Варя Потапова киирэн кэллэ диир. Наһаа үчүгэй сонноммут диир, маннык нуорка саҕалаах диир, береттээх диир. Уонна киирэн кэлэн баран дьиэ ордерын ыла кэллим диэбит. Ээ, дьиэ биэрдилэр дуо диэтим. Аһаа, биир хостоох дьиэ ыллым диэн. Ол икки момены хайыыр кини. Тэһийбэт тэйиккиир киэһэҕэр Кэтэһэр, миигин кэтэһэр, Эйиэхэ түүлгэр кэлэрбэр Эрэнэр, миигин эрэнэр. Аттыгар аргыый чугаһыам, Ааттал тылларын сипсийиэм, Төбөҕүн түөспэр сыһыарыам, Сылаас тыыммынан имэрийиэм. Буруйдуом суох эйигин, бутуурдаах күнүскү сэлиигин, кимниин эрэ сэлэспиккин, кимҥэ эрэ илиигин биэрбиккин, баалыам суоҕу букатын, бырастыы гынан барытын, дьулусхан, дохсун сэлиигин, дьолу дьоннуун үллэстиигин. Арай хомойуом адьаһын, хоргута кэмсиниэм бэйэбэр, санньыйар, санааргыыр санааҕын сонньуйа ким эрэ истиэҕэр, тэһийбэт тэйиккиир киэһэҕэр кэтэһээр, миигин кэтэһээр, эйиэхэ түүлгэр киирэрбэр эрэнээр, миигин эрэнээр. Итиннэр Грекемина аҕыннахха Зоя Петровна бу куукула кини мас буолар, кини таҥас буолар, араас матырыйаалтан оҥоһуллар дии. Ол гынан баран кини тыыннаах киһи буолбатах. Кини хатаан ытаабат, кини хатаан күлбэт, оннооҕор хаҥарбат ээ. Илиитин атаҕын төбөтүн хамсатыан сөп дии. Бу куукуланан, бу куукуланнан хайдах киһи тыыннаах эмоциятын хостоон таһаарыахха үһү, күллэриэххэ, ытатыахха үһү. Ити миэхэ наһаа дьикти. Куукулан дьиктитэ диэн туох? Эмиэ оҕо курдук оҥоһуллар. Холобура, уобарас биэрэллэр, хайдаҕый тугуй диэн хайдах оҥоһуллан эрэрин көрө сылдьаҕын холобура. Киһи буола киһи, кыыл буола кыылы. Хайдах кинини оҥорон, лепи гынаннар, барыта баттахтаата, хайаата, туохтата оннук олох оҕо курдук. Ол иһин бу аны кинини кытта оонньоттоххуна үлэлииргэр киниэхэ киһи курдук сыһыаннааҕын. Кини сырайын туппаккын. Киһини хайдах сырайын тутуоххунуй? Оннук булла. Аргыый аҕай сыһыаннааҕын. Аны миэстигэ итинтэн Куукулаҥ сүтэн хаалар идэлээх. Саамай туттарытан сүтэн хаалар. Дьэ дьикти. Ханна барарбытын билбэккин. Иппириэ манна турар этэ диэн бу оҕонньоро дьэ кыһалҕа бөҕө буолар. Онтон буоллаҕына биһиги бастааҥҥы остуоруйа киэһэтин эмиэ Уйбаан Гоголев киэнин туруорбуппут. Ону мин Өкөөрөй эмээхсиммин Токоорой буолатын кэпсэтэ ити Данил Барков. Данил Петрович. Ол инэ буоллаҕына атын өссө эһэ миэсэни эмиэ дьэ биһиэхэ Бурнашов кэлбитэ, Вася Бурнашов. Итэһэт туон түөттээхтик кытта бүтэрбитэ. Инньэ бэлэм артыыс только дьүлэй. Ол иһин кыһалҕата ол. Аны куукуланы тутар буоллаххына, эн куукуланы хараҕын көрүөхтээххин. То есть муннун көрүөхтээххин. Холобура муннунан кини көрөр. Хараҕынан буотах. Точка, биир точканан Муннунан мындык туохтаатаххына сөп. Ону Вася Бурнашов турар. Ол этэр: «О, кэбис, кэбис, Федот Федорович, миэхэ биирдэ хаһан даҕаны дьахтар оруолун биэрээн, хайда мин дьахтар кырбаатан тутуохпунуй?» Күссе буола кичик ырбаатан тростовой буоллаҕына, ону төбөтүн хамсатаа манан буоллаҕына турарса илиитин хамсата. Онтон арай ол токооройбутугар Даша эмиэ Дмитриева Даша ол Данил олорор Чоккобаайта олорон. Токооройбор Даша ыстаан тигэн эрэр. Хайа буутунан илиибин угарым буолла. Куукула дьууппа курдук буолла, икки туохтаах били тростубойга барахсаттар. Оннук үлэлэн аа. Отон бу куукула була туох. Манна Федот манна киирбитим бу үлэҕэ театрга. Онтон буоллаҕына Федот Федорович өлбүтэ 5 сыл буолбутун кэнниттэн мин дьэ уһуктаммын. Киһи киһитэ бардаҕына дьикти баҕайы. 5 сылы мэлдьи өҥ диэн суох миэхэ. Хара сиэрэй, кыһыл игинэн олох суох. Оннук оннук депрессия киирэн хаалар эбиккин. Онтон 5 сыл буолбутун кэннэ дьэ бээ бу наһаа анаахтабын бу куукулабын. Бу маны хайаабыт сөргүппүт киһи дуу диэн дьэ. Аны Дашам эмиэ манна үлэлии кэлбитэ. Инньэ гынан Даша дьиҥинэн туох ээ кини текстильнэй бүтэрдэҕэ дии. Ону Нерюнгрюга анаабыттар дом быыта. Ону биһиэхэ маннык үлэһит наада суох диэбиттэр. Ол иһин дом быыта буола куукуллайтан бу чуп-чугас. Ону биһиэхэ киирэн худуоһунньук киирэн дьолбутугар биһини кытта үлэлээтэ. Онтон дьэ туох диэн домашний театр Федота Потапова дьээбэ диэн тэрилтэ буоллубут. Барыта устааптаах айаннаах барыта. Ону ол тэрилтэнэн дьэ үлэлээммит. Ону бу буоллаҕына эмиэ Даша үлэтэ бу поролонан оҥорор. Бу бэйбэрикээни туруорбуппут. Ынахтарбытын кэтэ сылдьабыт. Атаххытыгар. Атахпытыгар. Үчүгэй баай. Ону уже били дьиэ кэргэн буола да Лена биһиэхэ урут Генага толорор буоллахтара кини. Онтон Лиза Ньүрүҥүрүттэн кэллэ, ээ Ньурбаттан кэллэ. Иннигэн туох. Оны Лиза маны хамсатар. Тогда я тебе дам чупа-чупс. На, Марфушка. Ну, нет, не хочу. Что же ей дать, а? А? Что ей дать? Семечки. Я нету семечек. Я уже щелкала семечки. Сейчас. Манна эмиэ туһунан искусство диэххэ дылылах. Аргыый аҕай кини. Маннык бобок буоллаҕа Туох буолла ээ? Онтон буолар били абааһы буолар дии. Оо, дьэ абааһы кыыһа буоларыгар дьэ бу мантыҥ дьэ атыннык хамсыы. Лена Диасовна дьэ дьэ хамсаата дьэ буолан хаалан турар Илгистэн турар. Онтон ардыгар нарын баҕайы дьэ Оннук. Онтон куукуланы мин наһаа сөбүлээбитим диэн тугуй диэ чурум-чурумчу гына туруордубут. Иван Алексеев айымньытынан. Онно мин бөрө буоллум. Бөрөбүн буолан фанеранан оҥордулар. Фанеранан. Онтон атаҕа хамсыыр маннык. Ону дьэ үөрэ үөрэтэн туохтаан. Аны дьолох булгуччу туохку көрүөхтээххин. Ону даҕаны бурнусу били дьүлэй да туох даҕаны хайахай тэбэ тэбэ аҕар Сигнал да. Дьараахта элэ тана туран буола били туоххун тута сылдьаҥҥын умна биһэҕин били хайдара барыны кэпсэтэн киирэн бара оччо матыт төбөтө эргийэ хаалбыт төбөҕөтөө диэн маннык тута охсоҕун аны туоҕа бу маннык холун тахсан хаалар эбит куукула наһаа ыарахан элэ Илии илии үлэтэ буолла. Уонна булгуччу манныгын хайдьата хондуруһуҥ дьөдүөдөрүн дьэ барыта Онтон дьэ ол чурумчугуну мындаҕайа тиийдибит. Дьэ оонньуу сылдьабыт оонньуу. Онтон мин туохпуттан то ли куотта дуу, то ли хайаата дуу, оҕолор таһыннылар. Мин ытаатым. Хайа бу көстүбэккэ туран бу панераннан эмиэ дьоҥҥо киһи туохтуур эбит, дьайар эбит диэн. Оҕолор таһыммыттарыгар дьэ онно өһөхпүтүм. Онно төһө баҕарар ону ону буолан туохтар Свердловскайтан оҕолор биир курс сылы кэлбитэ этэ Еремеев диэн туохтаахтар Эдуард Еремеев диэн педагогтары кытта кэлсибит. Ону буолан этэр уу кини куукула театры олох өлөөрү гынар. Куукула диэн Гамлет буола сатыыллара вот куукула Гамлета другое диир. Кырдьык дьэ баһылаабыттара наһаа үчүгэй. Ити били туохха бара сылдьыппыт дии Монголиянан игин Чыҥыс хааны көрдөрө. Онно оо буряттар үчүгэйдэрин уолаттар кухольнайдара кыайбыта дии. Сүрдээх. Куукула иһигэр киирдэххинэ олох туспатын буолар. Онтон манна кэллим, ити 91 сыллаахха кэлбиппит. Онон Сардаана диэн программа баар этэ дии. Сардаана Мигалкина киэнэ, Хипсова киэнэ. Онно арай туохтаата, устабын диэн миигин. Ону ким Зверев эппит, Аня Зверев. Бу Багынанова кэлбит Нөрүҥгүрүттэн дьэ кэлин уһул диэн устубуттара. Онно эмиэ кэпсиибин. Олох хайдаан драманы эмиэ сөбүлүүгүн, хайда куукуланы эмиэ сөбүлүүгүн. Сөбүлүүбүн. Барыта сөбүлүүбүн. Куукула өссө үчүгэйдик көрөбүн, потому что оҕо курдук миэхэ диибинэ. Бу маны ылаҥҥын быраҕар эрэ буолук, просто сүрэҕим хайда. Быытар да үчүгэй баайда. Уонна хайда эрэ кини тиллэн кэлэрэ. Отиити быычыкаайыктык хамсаппыккар кытта кини хараҕа уоттанан кэллэ дии Зоя Петровна. гынар этэ. Дьикти баайа. Такая мистикалаах. Аны миэхэ буоллаҕына били Дархаана эмээхсин биэрбит оҥорбута. Онтун барахсан били поролону оҥорбута барыта идеала быйыл туһата. Уу дьэ, ол эмээхсин наһаа үчүгэй. Аны биирдэ туохта арай Нөрүҥүрүттэн кэллибит, Ньурбарак туох бар театр муһунна уонна кинигэ дьиэтигэр диэҥҥэ ону биэчэр буолла. Ким тугу сатыырынан. Ээ дьэ мин ол эмээхсимминэн эротическай Баһылай Апросимов диэн ахтардым ээ. Кини ааҕарбын мин ол ааҕалар уу диэх Куукуланан эмиэ тугу барар аҥардыах Мин буолбатах куукула диэн. Вот куукула диэн тугу барар мин Онно хаһыы буолбуттар ол баачы барахсан. Тугунааҕа. Мин буотах куукула быракаастанар диэн. Ол иһин ол остранённо диэниҥ дьонно кэлэр. Аны билигин хоһоону остранённо ааҕыахтаах этилэр да, оттон ааҕыы туга техниката баһаам буоллаҕа дии. Ким эрэ ымайбыт ыйдаах диэди ааҕааччы да баар этэ, холобура. Иһиттэн ааҕыы туспа. Ону миэнэ буола мин ити Потапов үөрэҕэ кини. Ото хоһоон-хоһоон тус-туһунан бэйэтэ иһигэр ритмнаах дии. Холобур, хорох буоллаҕына олоҥхо курдук хурдурҕаччааҕыллар, хорох буоллаҕына поэзията, лириката маннык аахтыҥ даҕаны тахсан кэлэр дии. Ону эн өйдүүгүн били Федот Федотович эйигин били от охсор ритмынан Син биир буолбат ини. Ол ол түгэни кэпсээри. Туохха ньөрүҥгүрүт ээ Ньурба барбыппыт. 84 сыллаах буоллаҕа дии. Онно барбыппытыгар буоллаҕына оруобуна 90 сыла буолла быһыылаах. Төрөөбүтэ Ойуунускай. Онно хоһоон ааҕа кэлиэхтээхпит. Ону булгуччу кэлэбин диэн син биир буолбаат диэн ол дьиэбитигэр кэлэн үөрэтэр. Тугу ритмэ син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ диэн буолбатах диир. Кыайан абаран маннык от охсор киһи ритмэ син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ диэти итинник үөрэтэр. Араа ол сөп быһыылаах. Онто атынныга аахтахтарына бэйэм уже атыннык киирэр. Ылыммаппын холобура итинник. Уонна бу хоһооннорго киирбиччэ Зоя Петровна, мин реквием туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Ити айымньы хайдах таххыбытай, оркестрдар кытта тэҥҥэ уопсай проект курдук оҥорон таһаарбыккыт дии. Ити проект хайдах үөскээбитэй, тылбаасчыта ким этэй? Оруобуна бу маннык олорбуппут. Манна буоллаҕына ити Люция Степановна Кривошапкина диэн Таатта Харбылааҕыттан арай миэхэ бэйэтин хоһоонун аахтараары кэлбит эбит. Олорор этиннэ. Мин бу манна олордохпуна наһаа мөлтөх настроениелаахпын. Тоҕо диэтэххэ дьиэ боппуруоһа этэ. Аккаастаммыта дьиэттэн били кыыһым кэлэр буолла миэхэ дьукаах диэн. Онон наһаа куһаҕаннык олордохпуна аан тэлэччи аһылынна манна буолла Ахматова баар этэ миэхэ. Өйдүүбүн аһа ыйанан турбута манна. Арай тэлээрэн Шадрин киирэн кэллэ, Валерий Шадрин. Онно буолла этте все эн Реквием ааҕан Ахматованы диэтим. Мин онно ытаары олоробун. Хайдах ааҕан бүттэ. Биһи Ленинградка барабыт. Онно ааҕаан диэтэ. Туохха театр танца хас эрэ сылыгар. Гонорар бачча буолар. 10 тыһыынча диэтэ. Уу, үйэбэр көрбөтөх хаччым 10 тыһыынча диэни. Онтон тахса баран все үөрэтэҕин диэтэ. Онтон ол Люция Степановна уу ааҕаҕын. Туу итиччэ хаччыга наада диэн. Онтон буоллаҕына дьэ урукку тугунан кыайан тахсыа суоҕа диибин. Аны туохха оркестрга ааҕыахтаахпын. Ой мин олох музыкальнайым суоҕа диибин. Дьэ кыһалҕа. Онтон эмиэ даҕаны дьэ туохтаан онтон кимиэхэ эттим. Сардаанаҕа Амгинскаяҕа телефоннугун. Сардаана аны бу буквально хаҥа дьыл буолуо баҕайах хонук хаалла. Аны биһиги уже седьмого орооспо ааҕыахтаахпыт. Хайдах оннугуй дьэ? Ол аны ол быһынан аны ити ким киэнин аахпаппын эн тылбаастаа диибин Сардаананы. Ото эр киһи тылбааһа дьахтар тылбааһа туһунан буолла. Уопсайынан холорун дьахтар суруйбутун дьахтар блин уччалай эттэххэ ордук чувствуйдуура буолуо буоллаҕа дии. Оннук буолуо дуу? Оо дьэ онтон туох да критикэлээбиттэр аҕай это другой вопрос. Хэп онтон чалаан диэтэ ким Өскөтүн хата кинигэтэ баар эбит. Ити маҥан тастаах миэхэ сүппүтэ Ахматова диэн. Онно баар эбит диэтэ, ону холобура бу түүн түүлбэр туомут киирдэҕинэ хассын этиэм диэтэ. Түүлбэр киирбэтэҕинэ тылбаастабаппын диэтэ. Кэмин утуйуу, утуйуу буолла. Онтон хассыҥытыгар буоллан хата түүлүгэр киирбит. Хара хаппар күлүстэр, халыр илир тыастар тугу-тугу хайаатым диэн туохтаан маманы хуруммут. Тугу-тугу хуруйбуппун хара хаппар күлүстэр, халыр илир тыастара тугуй-тугуй диэн баран маннык Ахматоваҕа баар дуо диэбит. Баар эбит. Оннук. Баар эбит диэтэ, чэ баар эбит ол аата ылынабын диэн. Уонна тыл тылбаастаатаҕына миэхэ ааҕар. Онтон иккиэн ытаһабыт, туохтуубут, онтон хаҥа дьыл чугаһаата 31 30 Ону кини Аайа диэн кыыстаах соҕотох. Он мама, что случилось? Кто умер, что ли, из наших родных? Почему все время плачешь? Новый год встречать не будем, что ли, диир Дьэ онтон өйдөнөмүн ээ, дьэ будем, будем диэн ол күн туохтаабата кыыһын кытта дьэ саҥа дьыллаабыттар. Онтон аны дьэ туохтарга көрдөрүөхтээхпит театр танца руководство Алексеев уонна дирижер Петров. Оркестр кытта Оннорой туохтаан ол тугун биир тугу аахтыбыт. Ээ дьэ туора тахсыах курдук диэннэр дьолуннаннар. Аны кини буолан сахалыы туохтар композитордартан ылыахтаах. Барыта оннук таҥмыт биир түүн үһү барахсан. Онтон мин олох музыкальнай буолпун. Ону мин ааҕар кэмэр маннык гынаар диэбит. Маннык гынаар Оттон тэйин оннук дьэ таҕыста. Онтон дьэ Москваҕа дьэ Ленинградка барыы буолла. Ол иннинэ биһиги гастролга бардыбыт, сааскы гастрол. Ону барарбытыгар буоллаҕына, аны били тугу дьоллооххутунан Ньургуһун уонна Хотугу Сибэкки. Ону үспүт эрэ Лиза, Надя Ушницкая уонна мин. Ону атын үлэтим биир да дьахтар онно суох. Онтон оо дьөһөтөл киирэ мин буранхыйдаахпын. Онтум көбөн ынырык тымныы кулууптарга хонобут. Ычча да кыйыга бремена бочка курдук маннык муус турар дьиэ иһигэр. Хон да биһи хонобут ычча да ычча. Инньэ гынан бронхитым көбөн сөтөлүн төһөтүн өтөлүн дөһөтөлүн. Онтон кэлэби чобуруос туохтубут, онтон дьааны дьэ ол реквием ааҕа барар буоллубут, мин балыыһаҕа да көрдөрбөппүн. Хоннук сөтөллүбүтүнэн бардыбыт. Аны сын балтым аах онно дьиэлээхтэр, ол дьиэлэрэ сыттыбыт. Аны туохха Римский-Корсаков туга аатынан консерватория онно дьэ туохтара буруоста туостан оҥоһуллубут курдук кириэһилэлэр. Барыта акустика буолан аргаан турара. Мин була өтөрүн төһөтөбүн. Хайдах ааҕабын дии, хассын ааҕыахтаахпын, ужас буолла. Хайдах аны туран микрофоҥҥа маннык ааҕар буоллаҕым дии. Хайдах гынабыный диэн дьэ санаа буола түһэн, аны Сардаанам буола санаата туспа. Кини туох диир, били хаадьаҕай оҕус даа, ол наар барыта хоһоо ыллыахтаахтар ырыаһыттар, ол хаадьаҕай оҕуһу ыллыахтаахтар, туох ынах туһунан, барыта оннук дьоһун Ол дьэ били нууччалыы постройство перевод оҥорор, ону хайдах поэт поэтизировать надо хайдах. Хаадьах диэн ол кыһалҕатыгар турар. Хайдах более литературнай, поэтичнай оҥоробун диэн. Онтон дьэ дьиэбитигэр бардыбыт, хассыҥҥытыгар түүн буола этэр хассыада турбуппар эн ынырык туохха маннык когда глубокий сон диир, өтөрүҥ ааһар ээ диир. Онон транска киириэхтээххин олох диир. Оччоҕуна мантан тэйдэххинэ баҕар көтөллүөҥ оҕо диир. Онтон балтым Маруся буолан онно Васильевский островка Ксения Петербургская тугас бар часовнята. Онно барыҥ диэтэ. Онно барда олох уочарата уоҕата билигин оҕобой уочарат буолбут. Арай киирбит буоллаҕына Тарас Шевченко көмүллэ сытаар, Арина Родионовна көҥүллэ сытаар. Сэмэн Новгородов онно баар уҥуоҕа. Дьикти батта. Оо диэн аһаа дьэ барыта хати түҥэнэн онтон дьэ киирэммит туоҕаллыбыт. Сибэчи туруордубут уонна мазь сириэбинэ иһэргэ да туохтурга диэн. Дьонтон дьэ бардыбыт ааҕаары. Уонна өтөллүбэккэ аахтын. Оттон да буола туох биир чаас курдук туохтууллар. Ырыала ырыа кэлэр. Ол кэнтэн ааҕыахтаахпын. Медитациялаан дьэ туохта. Хөтөллүбэтим ээ, туох көмөлөспүтүн олох билбэппин. Ол часовняга көмөлөстө дуу, ол туохпут дуу дьэ биллибэт. Оннук ааҕан таҕыстым. Ужас. Онтон Зоя Петровна дьэ билигин уопсайынан туох дииллэр? Артыыс идэтэ лаборатория души дииллэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги ынаатаххына оонньуурбутугар бэйэбит олохпутун буолбакка атын киһи олоҕун олоробут. Кини салгынынан тыынабыт, кини сүрэҕин тэбэринэн тэбэбит. Эн оруолларгын хайдах оҥороҕунуй? Холобур, чэ, төлкө испиктээкил холобурунан ылабын һэп. Эн бу испиктээкилгэ үс төгүл үс тус-туһунан оруоллары оонньообутуҥ. Киинэ өссө быыһыгар киинэлээх. Аны бу бүтэһик оруолгун испиктээкил кэмигэр Рома Дорофеев кытыыттан көрөн туран этэр наһаа үчүгэйдик. Бу Зоя Петровна оруолун наһаа да үчүгэйдик оҥорбут. Кимнидир? Рома. Дорофеев. Аха. Зоя Петровна наһаа да үчүгэйдик оҥорбут. Ынырык подробнай бу реквизитин кытта көрөҕүт да диир. Ити наһаа үчүгэй кыһыл көмүс өҥнөөх кыра иһиттээххин диэ олорор. Ол интигин. Инньэ гынан оруоллар хайдах оҥоһуллалларый? Эн бэйэҥ хайдах оруолга киирэҕиний? Ис өттүттэн дуу, тас көрүҥүттэн дуу? Вот это дьэ бастаан ньөрүҥгүрү ээ ньур Москваттан кэлэн баран олох билбэппит артыыс диэн туох Оо, һылайыы буолан һылайан, били Маша кэпсээбитэ ити Тэрил көрү хассыадата киэһэ үстэ үстүү чаастаах. Һылайан, һылайан аны үҥкүүлүбүт игиннибит туохтуур сылайан буоллаҕа ити. Уруок бэл тахсан хоруйан атаҕастаан биэрэллэр дии. Атаҕастаан Сорох дьоннор сылдьаллар доруолаах наһаа үчүгэй. Күҥҥүс тоонньуохтаахпыт. Кыра уолбун ыарахан буолан хааллым. Ой, так сугота утуй да утуй онно тугу оонньуу били кукурузка буойа. Ону бастаан Спартак Федотов туруорарыгар биэхэ сыкынаны биэрбит этэ. Ону Афанасий Егорович дьэ туохтаан. Манта кини били төһүү артыыс ди Ефремов. Уонна хайдах гына сыкына буолуоҕай? Сыкына диэн маннык суон буолара, Рита Маргарита буоллун диэтэ. Оттон бу кыыс буойа буоллун диэтэ сытыы. Онтон туохпут үс этэ. Тихонова Маргарита дии. А Тихонова Маргарита сыкына буолла. Күндэбит үстэр. Маша, ким Паша уонна Валентина. Онтон туохха буоллаҕына Элигэтэ диэн оонньообуппут. Манна кэлэн баран онно впервые мин отутта туолуйпун оччо отуттаахпын эрэ эмээхсин буоллум. Ол эмээхсин бу урукку эмээхситтэр буоллаҕына ити Матрена Васильевна оонньуулара саха эмээхсинэ буоллун даҕаны дьоһун аркыай саҥарар аркыай сылдьар диэн. Онтон атын буолбат. Оттон мин, мин эмээхсиним буоллаҕына били дьону көрөргө эрдэттэн үөрэммит буолан дуу, үгүлээт эмээхсинэ диэн баар биһиэхэ. Туохха далырга. Ол буола наһаа инти дьикти эмээхсинэ күлүүлээх баҕайы уонна. Ону маннык ойбоҥҥо сүөһүлэрин уулата киирэр бэйэтэ урус сүүрэр. Туохта борооскула тыаҕасы сүөһүлэри кини кэнниттэн сүүрэллэр. Онтон уулатан баран дьэбиһээ киирэр. Диэбитигэр маамам буолла киниэхэ киирэрин билэр. Ол иһин миин испит буола харалаабыт буоллахпыт этэ. Миин испит булгуччу киниэхэ ас уурар. Дьэ онно киирэн баран туохтаах этэрбэстээх этэрбэһэр бол холуоһалаах. Тугун сайын туох ардах буолан туох буолан уста биэр холуоһатын уонна этэрбэнэн кэлэр уонна киирэ да чаайдаан олорор. Оо, дьэ бэҕэһээҥҥи бочкалаах арга араллаах буолан татта. Ньуккай итирбит, Ньуккай да биригэдьиирбит Бороскуоту сүүскэ хаайда дии. Бороскуобут олоппостор тиэрэ кэлэн күлсүтэ оннук түһэр. Бэйэтэ испиктээкил. Бэйэтэ. Уонна туох да буолбат. Ойон бии куттанабыт ата саастаах элбиэнчэлэр дьахтар оннук түспүт олоппосторо баҕастары. Онтон турар кэлэр даҕаны атыны кэпсээн киирэн барар. Дьэ, оһуобай эмээхсин этэ. Ол иһин буоллаҕына ол туохпун элигиэттэр эмээхситтэрин аанатаны оннук курдук эмээхсин. Кэлбит барбыт туохтаабыт. Ону ким Михаил Николаевич Гоголев таах аймахтара Иза Бубякина кэргэнин дьоно туоххун аахараҕа олороллор. Ону буоллаҕына эппит этэ: «Чэ үчүгэй даҕаны эмээхсин, мин бэйэм эмээхсиним курдук эмээхсини көрдүм ээ» диэн. Ол оруолу көрөн баран ону этэр: «Уу дьэ бу түргэнник даҕаны балыгын, били хатарбыт балыгын ылан таҕыста» диэн дьон биһирээбит этэ. Эп итиннэ ээ бу төлкөҕө диэн. Ити төлкөҕө, төлкөҕө. Төлкөҕө буолан арай дьэ тугу оонньуурум буолатын дьиҥинэн ону Анатолий Павлович эппитэ. Эн төлкөнү оонньуоҥ диэн. Эбиитэ хайбаппын. Онуоха дылы оруол суох, оруол суох сырыттаҕым дии. Онтон араадьыйанан эппит эттэ дии Анатолий Павлович Багынановаҕа эт-туом биэгэр төлкөнү туруорабыт диэн. Ээ, чэ турдаҕына туруорар буолуо диэбин итэҕэйбэппин. Онтон арай турар буолла диэн буолла. Онно олордохпуна телефон кэллэ. Руслан Игоревич, Зоя Петровна үс эмээхсин баар. Хайытын оонньуугун диир. Сөп. Биир эмээхсин буоллаҕына ити хараҕа уох Өдүөччүйэ иккитэ киирэн тахсар. Биир эмээхсин буолла Харатаайап ойоҕо, биир эмээхсин Дьаакып ойоҕо. Хайытын оонньуугун диир. Ону буолла кимилэр оттон ол иһин наһаа театр туустум испэттэр ини иккитэ хаста оонньуур эпизоду иһин оонньотор инилэр диэтим. Онон хараҕа уох оонньообоппун диэтим. Оттон Харатаайап эмээхсинин Оттон Ньурбаҕа оонньообутум. Иҥинэ. Онон билэр тугум. Дьаакыбылы боруо Дьаакыбы ойоҕун боруобалыыбын дуу диэтэ. Аны артыыс буолла даҕаны холобура оонньуур оруолугар биир эмит оруолу эн айбыт оруолгуттан оруолгу оруолгун айбыккыттан атын киһи оонньуурун туохтуохтааххын диэн. Атын киһи кыайбатын эн оҥоруохтааххын диэн. Чэ ол иһин буола ити соһуллабын дии. Ол буоллаҕына ким наверное этэллэр өсө эмээхсини хайдах сээкэйнэлэрэ тоҕо итини соһоҕун этилэр. Отун ыыппат аа ыыппат. Бэйэтэ наһаа эрэйи көрөр ити. Бэйэтэ наһаа эрэйи көрөр эйигин соһоруттан Зоя Петровна наһаа харыстыыр. Ыыппат. Охсос ээ сос диибин мин кинини. Куттанабын ээ Чэ барыта итинник. Онтон ити хараахтыртах харыгар ис өттүттэн ылыахха наада дуу, бу киһи кыйаханар, маннык кытаанах быһыылаах майгылаах дуу, эбэтэр тас Дьэ мин өттүттэн таһыттан киирэбин. Олена Александра Дмитриевна Иванова куруук миигин сэмэлээччи. Уонна ол обязательно ой хайдах хамсанар, туох таҥастааҕай диэмиэҕэ. Хайдах көрүҥнээҕэй, хайдах хамсанарый диэн урут ол киирэр миэхэ. Отыйых көмөлөһөр буоллаҕа дии. Ону ол Александр Викторович оннук эн оруолтан тахсыахтаахын диэн. Оттон оннооҕор учууталларбыт холуур педагогтар тус-туһунан үлэлиир этэ. Биһи биир педагогпут Татьяна Николаевна кини тас өттүттэн барар этэ. Хайдах хамсанара, кини хайдах көрөрө-истэрэ. Онтон буоллаана биһи биир педагогпут Марина Леонидовна ис өттүттэн барар этэ. Лена, десять входов и выходов разных диир. Тус-туһунан киириэхтээххин. Ол этэн кини бу киһи хайдах хамсанарын, хайдах токкуйдуурун ол ырыа аайы араастаан хамсатан, хымнатан, таҥастаан буоруолу оҥорон таһаарыахтааххын буоллаҕа дии. Инньэ гынан оттон артыыс киһи оруолу оҥорон таһаарарыгар киниэхэ хайа өттүттэн ордук табыгастааҕынан тахсара буолуо дии саныыбын. Бу кэпсэтиибит түмүктэнэн эрэр Зоя Петровна наһаа элбэҕи биллим, наһаа элбэҕи иһиттим. Һээп уонна бэйэбэр бу түгүннэртэн эмиэ холобур үөрэх быһыытынан инники холобур инникитигэр ханнык эрэ оруоллары оҥорорбор даҕаны бу хоһоон ааҕыытыгар даҕаны бэйэбэр эмиэ Аһаманна өйбөр, төбөбөр, сүрэхпэр хаалларан кэбистим һээп. Уонна ыйытар боппуруостардаахпыт бу биэриигэ биһиги эбэһээт дьол диэн тугуй? Дьол диэн дии. Ото дьол араастаах буоллаҕа дии. Биир дьол диэн суох. Оҕолору үчүгэйдик сырыттахтарына дьол. Онтон туох дьол буолуой? Бүгүн үчүгэйдик хайда эрэ зрительгэ оонньоотоххуна дьол. Оттон билигин дьэ көрсөллөр ээ, хааска түһүөххэ диэтэхтэринэ. Эмиэ дьол. Киһиргэбит, киһиргиэс саныа буолар дьол. Биһи Москваҕа баран кэлбиппит эмиэ дьол. Дьол буолар. Саамай дьол ити олох. Олох таҥара бэлэҕэй бу. Онтугу хайда оправдайтан тахсар эбитэ буоллун, но көрдөхпүт. Мин ол түүл курдук аныыбын, ол ити баран кэлбиппит. Түүл курдук. Аны туран одьоху улаханнык травмаламмытым дии. Ол кэнниттэн баран. Аны билигин ити кииргиир төлкөбүн хайдах оонньугун идэтон онуска тыһын бириэмэ баар. Ити биһиэхэ наһаа улахан үөрэх. Аттыгар сылдьар дьоҥҥо, эйигин кытта кэпсэтэр дьоҥҥо, эйигиттэн үөрэнэр, эйигиттэн киэн, эйигиннэн киэн туттар астынар дьоҥҥо наһаа улахан үөрэх. Уонна өссө биир ыйытыылаахпыт эмиэ бу биэриигэ эбэһээт биэрэр эн ыйытыы буотах баҕаһына. Эдэр көлүөнэҕэ инникитин инники кэскиллэрбитигэр эн баҕаһынаҥ. Ото бу кэлэр көрүөнэ эһиги даҕаны ити билигин да кэлбит көлүөнэлэр наһаа дьоллоох оҕолор. Хайда эрэ барыта бэлэм курдук. Бу ол биһиги аҕалааппыт курдук буолбатах ээ. Дии? Ону хайда эрэ кинилэр ордук иҥсэлээх буолуохтарын наада. Иҥсэлээх диэн холобура элбэҕи ааҕаннар. Аахтаххына эрэ киһи тугу эрэ булаан буоллаҕа дии. Ити Остроумова киэнин ылбытын наһаа чуолассанаар просто үчүгэй ээ. Итиннэ эмиэ киһи элбэхтэ үөрэнэр. Оннук уонна буоллаҕына сүрэҕэлдьээмиэхтэрин наада. Элбэх хоһоону билиэхтэрин наада. Хоһоон үөрэтиитэ диэн олох киһи тугун памятин, өйүн-санаатын сааһылыыр уонна чиҥэтэр буоллаҕа дии. А так оруолга киирэргэр буоллаҕына хайдах нойосуустаабаккын сөбүлүүрүн үлэлэһэ буоллаҕыҥ дии дии. Оннук. Уонна оттон барытыгар үөрэн. Уопсайынан мин ити Уйбаан Гоголев да буоллун, Хөдүөт Потапов да буоллун, кинилэр кинилэр элбэх киһи араастаан саҥардаҕа дии. Кинилэр бэйэлэрэ иккиэн буоллахтарына биир да киһи туһунан куһаҕаннык саҥарбаттар. Барыларын үчүгэйдик сыһыаннаһыахха наада. Кими даҕаны да киһи элбэх киһи итэҕэстээх, мин эмиэ итэҕэстээхпин. Ол гынан төһө кыалларынан үчүгэйдик кини туохтаах. Холобура мин ити үс атын оҕону ииттэҕим дии, бэйэм оҕолорбун кытта тэбис-тэҥҥэ сыһыаннаһаатым. Итиннэ эмиэ туох эрэ муударас баар. Оттон бэйэм эрэ оҕолорбун туппутум эбитэ буоллар, атын булуоҕа буоллаҕа дии. Ол иһин ити кыргыттарым, Лизам, оҕолорум сыһыаннара үчүгэйтэн үөрэбин. Ити миэхэ дьол. Араастаан быраҕа дьол олох барахсан. Олох буоллаҕа дии. Налево направо араастаан сиргэ да быраҕа хайа. Онтон син биир ойон туруохтааххын уонна өссө барыахтааххын. Олох барахсан устун. Оннук. Зоя Петровна, бу үтүө мааны күҥҥэ, бу үтүө кэпсэтииҥ иһин эйиэхэ наһаа улахан киһилии ис сүрэхтэн махтал. Мин эйигин кытта бүгүн кэпсэтэ олорорбуттан дьоллоохпун. Күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ эмиэ махтал биһигини кытта бүгүн буоларгытыгар. Көрсүөххэ диэри.